Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae laf-awr nae guiqlanq biflaf-euq mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yadaef keuv-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf dur laer jan ma. Iqnan khawf aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tafler-awr nae, tiqghaq lof-aer par ja sawr kar-euq arlawr. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nyiq jeq jav-eu garkawv aqduimaf yawbae ngae nan ja sawr ghae-euq ma arlawr. Khoergawr tafler-awr nae iqnan khawf paraer caf ma arlawr. Yawbae ngae nan Gaqlaqtiv sanqbof hawr-eu Lormav sanqbof laer aerkeuq-eu baqdanae, AD hawr-eu jawrduq aerlaeq taq nga arlawr. Yawqghaq navluf-anr tanqsar ma. Jarlif jawrnymr-anr jawr taq-euq deuq lawrdawr-aq, heughaq aerlaeq nya laer siqnya taef-a arlawr. Aerkhawf, Jarlif jawrnymr-anr maqjawr haw-eu deuq-aq, khoerlof mya laer jan mae arlawr. Teumirnae maeq-eu deuq aryaer yawhuiq-a arlawr. Ngar lavlaeq nar-aq, gaq-eu deuq jir gaqlaeq shaw-eu mae arlawr. Aerkhawf, iqnan yawqghaq navluf-anr paraer shaw naeq mawfnya arlawr. Lormav sanqbof naeq-aer aerkeuq ghae baqdanae, jawrduq hawr-eu AD aer ya aerlaeq-euq mae arlawr. Lormav sanqbof nga toq laer ngeur nar-aq, AD 57 teukaq-anr bof-awr nae Gawrliqtu meuq-anr jawr nae bof-euq nga arlawr. Gaqlaqtiv hawr-eu Lormav laer aer beu-euq nga arlawr. Gaqlaqtiv nga toq laer ngeur nar-aq, AD 49, 50 heukaq-aer bae bof-euq nga arlawr. Nar-aq, aqgar jawr bof nga laer ngeur nar-aq, Surliv aqdir awqmeuq paw jawr nae bof nga arlawr. Garkawv heu aqyuif nyir deuq ghovshaw taef-a laer jan ma de. Kae aqduimaf naqba smr bae par jawr davlef ma arlawr. Naqba smr-anr par ja sawr ma arlawr. Laqkhaq caer guiqlanq dawq nyiq jeq jav garkawv tafler nae naqba smr. Gaqlaqtiv yawhuiq 1 yawzaq 6-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yawqdawq yawq-euq garkawv Pawrluv boftaq gar yamawr mae arlawr. Gaqlaqtiv sanqbof teudmq nga toq laer ngeur nar-aq, aqjeq mirnae nga laer ngeur nar-aq, heulof-aer Yurdav yawsanrkhof deuq jav byanluf-eu meuq tiq meuq-eu bae, Pawrluv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq anrler-awr nae aqyawf maeq pyeuf-euq khawfni, Yurdav zanr sanrkhof-euq maeq-eu tsov-eu deuq uvlanr luf-eu baqdanae, ghawqmyani aqyawf jan-eu baqdanae taef-aer yawtsaq dawr tsawrhaq pyeuflar nya-eu garkawv boftaq gar yamawr mae arlawr. Teumirnae iqnan khawfni Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer tserpav bir pav haw ngae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqluf-eu nyiq mur jawr nga laer yawmawr lar nga arlawr. Aqduimaf mirtsaq khoertav arlawr. Heugar Maqtaeq yawhuiq 7 yawzaq 21 nae 23-anr guihaw ngaejawr-aq, aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf siqnya taef-a. Kalizaq deuq saqlaq ghawqmya ghaq maeq mae arlawr. Jarlif heudeuq-eu bae, paf-eu huiq deuq khawf mr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khawf maeq, naeq-aer khawf taedov laer, zanqler paq-aer ghae jeq mr laer mr-euq khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawfmaf-anr arsaq saq ngae, ngar nawmaf-anr maqsiq laer aernaeq-euq mae arlawr. Heu-aq paqjeq nga laer ngeur nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yawqdawq yawq mrluf-eu tsawrhaq mae arlawr. Aqjox-aer mr-euq nga laer ngeur nar, ngar siqnya-eu lof-aer, ngaq nae noeqmawr-euq lof-aer, ngaq nae noeqkeuv-eu lof-aer ya ja nar, dawqtawvluf laer nmr maqngeur-a arlawr. Tiqdeuq nav heulof mr yaf mae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq arlawr. Aqcawq tsawrjeuq nmr maqpar aer keuv ma, aqduimaf aqkaq tsawrjeuq lafkhoer ya aer nga arlawr. Arhuba aqduimaf aqkaqyaq deuq, aqkaq lawrkiq jawrgar, aqkaq yanr tawq-eu deuq jawrgar le nae, saqsaqnaq mrler mae arlawr. Mrler ngaejawr-aq, ngamaf Kali-eu zaqlanr geufle nar, heujeq mr maqloq, heujeq mr maqloq, heujeq mr maqloq, heujeq mr maqloq laer arlawr. Savbanq manrlar khawf bav dzae maqloq, yaqmiqyaq deuq miqkhof miqdmr khawf maqbaw, heujeq caf dzae, heujeq caf dzae, heujeq lawr shaer-eu maqloq, shawrjav ni ghae le ngamaf Kali-euq zaqlanr-aq laer, Kalizaq deuq-aq laer maeqler mae arlawr. Laqkhaq caer guiqlanq dawq maeqler-eu geuf mae heu arlawr. Khoerngae povjawr-aq, Kalizaq teudeuq-aq shawrjav ghae nya laer, ngamaf aqpoeq pawqlawq byaerdzae ma laer, tiqpov siq aqpoeq pawqlawq byaerdzae ngaejawr-aq, saqlaq deuq aqpoeq pawqlawq baf uir nae keuqdzae yaf-euq mae arlawr. Keuqdzae-aer nae ngamaf zaqlanr geufle nar tiqpov siq ircuf ya shawr-a laer, tiqpov siq ircuf shawr jir-euq mae arlawr. Aqyuif nyir deuq-or, heulof-aer saqsaqnaq mr yaf-euq heudeuq-aq, kakhof jeq-anr tiq ghaq maqya nya arlawr. Dawrcoer ya aernar arlawr, aqjeq mirnae nga, maqdawq-anr nae ya aernar, baqdaq tmr tmr-iq lof-aer pyeuf-eu mae arlawr. Yawqha zaqlanr bi geufle mawf-eu maershuir shuir-euq jeq pyeuf-eu mae arlawr. Zaqlanr geufle-awr, poeq pawqlawq keuqdzae-awr ircuf shawr, saqlaq parya cu, saqlaq-aer bae tiqdaev parya bidzaq arlawr. Heudeuq baqdanae kakhof-eu jeq maqya nya. Heudeuq mr maqmuiq laer maqaer arlawq, muiqdui dui taef-a. Tiqghaq-iq kakhof jeq maqza nya-eu lof-aer, tiqghaq-iq Miqyaer mirkhanq maqya jawr-a heulof mr naeq-a. Aqjeq mirnae nga, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yawqdawq yawq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali bimaeq mawf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, Yeqsur Kali jan nar kakhof-eu jeq-anr za mae. Yeqsur Kali jan nae hageuf nar maqbyav-ir daef-eu jeq-anr za mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae. Mq khoertav jawrler mae. Aqkar shir ngae khawf Miqyaer mirkhanq-anr nuisar ya lafkhoer yadaef mae laer bimaeq mawf lar Sanqpaq Yeqsur-aq arlawq. Aerkhawf iqnan tsawrhaqzaq deuq heulof-aer maqmaeq-eu baqdanae Sanqpaq Yeqsur nuikhanr maqshir-a arlawq. Aqduimaf-euq nymq-mr lafkhoer jir laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-eu tiq maf jawr par jawr nga laer ngeur nar, aqkaq pu-anr saqlaq geufler-eu mae arlawq. Geufler ngaejawr-aq, puyaq khar mr-eu jeq mr, puyaq khar jaq-eu jeq jaq, puyaq khar dawr-eu jeq dawr, puyaq khar lawr-eu jeq lawr lawr-aer daef daef-aer pyurshuir povjav nar ghaq ma laer mr khawf jawr-eu mae arlawq. Iqnan mirtsaq khoertav arlawq. Teumirnae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu nyiq jeq ha, Yeqsur maqya Kali khoerkeuvni javdav lef nga laer ngaq-anr khofmawr lar nya arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, iqnan arnyaf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aqgeu jeq-anr mrluf le. Puyaq deuq mirtsaq-euq zanr bi byaerdzae-awr nae Yeqsur Kali-anr bi hageuf lar-eu, Yeqsur Kali bi jan lar-eu, Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-eu laer mr te lor. Maqngeur nar khawf, yawqha pyurshuir povjav-eu laer mrluf te lor. Mirtsaqzaq-euq zanr kharjav-eu jaevtawv jir-awr nae mr-eu saqlaq deuq khawf jawr-eu mae lawq. Teumirnae iqnan aqdui-euq daefzir lafkhoer garkawv heu-anr sharnoeq kar-euq, aqdui-euq daefzir lafkhoer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mrluf-eu marmarni ngeur mya lor laer. Tsawrhaq ghawqmyani kur uiq nya-awr nae, pyur ghawqmya zmq nya-awr nae, uqduq tanqnymr ghawqmya nymr tsov nya nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yawngeur nga laer haw mae tsawrhaq ghawqmya ghaq lawq. Maqngeur-a nyir deuq. Heudeuq-aq mirtsaq khoertav-euq garkawv taef-a. Aqyaq ghovtur mirtsaq khoertav-euq garkawv taef-a. Sanqpaq Yeqsur-aq saflar paw taf-eu gar bimr mawf-eu mae. Tiq ghaq taef-aer ya ghawq saflar ghaw taf-eu, nyiq ghaq taef-aer ya ghawq saflar ghaw taf-eu, smr ghaq taef-aer ya ghawq saflar ghaw taf-eu gar bimr mawf-eu mae. Arlawq, khoerlof durni nyir deuq, gaq-eu nyir deuq-anr jir heulof-aer ghaq bif mawf mya. Tsawrhaq ghawqmyani kur uiq nya-awr nae, pyurshuir ghawqmya zmq nya-awr nae taef-aer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maqngeur-a nyir deuq. Jarlif yawoer jir garkawv heudeuq ghawqmya jav yaf-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaq maqkur uiq nya khawf, aqcawq bi khawf, Yeqsur Kali bimaeq mawf-eu lof-aer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq mae. Aqmeq. Tormar yaq deuq ma, dawrcoeni Sanqpaq Yeqsur bimaeq mawf-eu lof-aer, Sanqpaq Yeqsur bipyeuf mawf-eu lof-aer, Sanqpaq Yeqsur bigeuf mawf-eu lof-aer, geuf-awr maeq-awr, arsaq saq-eu keuvni sarjax zif lafkhoer, Yeqsur Kali jan-anr hageuf-eu tsawrhaq deuq kakhof-eu jeq-eu za-eu garkawv, maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr za-eu garkawv, oeqtaq-eu dawr tsawrhaq pyeuflar-eu garkawv, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr nae, Miqyaer-euq nymrkhanq lafkhoer, mq khoertav nuisar ya lafkhoer yajawr ler-euq garkawv, aqduimaf garkawv heudeuq toeqmaeq kar-eu laer gaq-eu nyir deuq-anr heulof ghaq bif mawf nya. Yagaq-eu deuq khawfni maeqbanq-eu deuq maeq gar yagaq-awr ngeur nya laer hageuf. Maeqmar deuq maeq gar khawf ngeur nya laer hageuf. Tiqjeq maqtser pav nya-eu daefzir maqya pyeufni, Jarlif guiqguiq-aer tserpav birpav nya-eu daefzir pyeuf kar-eu laer, iqnan gaq-eu nyir deuq naeq-aer heulof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr ghaq yurgeuf ma. Teumirnae maeqhu paw aqduimaf Sanqpaq Miqyaer aqgeu jeq-aer bimaeq mawf-eu nga, Sanqpaq Yeqsur aqgeu jeq-aer bimaeq mawf-eu nga laer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq byacaevni mrnya ni gharduq, aqdui-euq nuima lavsav-aer daef daef kar-eu laer gaq-eu nyir deuq naeq-aer iqnan khawfni Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof-aer ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq nav-euq khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.